Pelea, pelea. Dale, dale, no me lo puedo perder. No. Salgan de ahí, no se metan. Ponte ahí. No te metas la pelea, mira. No, yo comienzo a Le va a meter la bola al otro. El otro tranquilo, viene, Ha sido derrotado. Solo cuando llegó a una edad muy avanzada, el mando de invisibilidad y se lo dio a su hijo. Otra vez. Recibió a la muerte como una vieja amiga y fue con ella con gusto, dejando esta vida como igual. ¿Qué mundo tiene? Estas son las reliquias de la muerte. ¿Fue por la escuadra? Solo que cuando sí. ¿La escuadra no es eso? No sé. ¿Cuál es cuál?